Tala Fou o tala mai Ausetalia le radio Samoa. O lo tau whamautu lava leo pe whaamaonia o le whaalawe na whanai na isa tangata I whafuane o se whale toleni I le itu I sau te sisi fōsini o se whaalawe fōringa I se sele tangata na fuafua I eile o spainga. O taha Sabaj, sa tau mawhala na kofe le no fōle a taavale o lan taavale o le Mercedes sa whanai na I le tangata I Sefton I le afole ono le tau na nafi. Whamaina momo e seo nā tari I mo se whasoaswani a na mariwa I lava le tamale I whafuane o le whaletoleni whanaina e whase fulutausanga le matua ma whai alo I eisu e suenga leo leo na watau wane. Whamai leo leo sa tūlanga whanau noa tele le nei mō le atari o leo wā fia e na alo sepulu lua tausanga. Whai mai leo leo lo whai anele su e suenga pe eisa so tanga o le whalawlawe lea ma leo wa maliu pe o sa tūlanga wa se sea e le tangata sa fuafuaina I leo swainga. E manatu leo leo pe to olua ni tangata o au fia I le nei mata upu a waona nei maasina taro na mai ala whalawlawe na mariri wai fwoni tamaitai se to olua na tawhana se tangata I Revesby leo lo whaia pe I eisu e suenga. O tangata I sini wa whautuaina le tūlanga pisi o le aiai lungo le ala tele I le angatu le whaeunga le vaiaso o le whaaringa le I whawhiawhia o Harry Styles o le Backstreet Boys, J Show, whapefoi ma le World Pride o le Sydney Olympic Park e whaiai le tele o whaaringa nei I le aso ma le aso a taiao ma le whaasaratu le whaeunga le vaiaso siri ma le fitus furu wafe tangata o lo fuafua e awa iai. O le poana nei ta alonga basketball o le NBL, ta alo le Sydney Kings ma le New Zealand Breakers I le Kudos Bank Arena. E tō tolu ali o lo iai tūlanga tinga ina I whale mai na wafeto aise loli ma se youth I le itu I saute sisifo o sini. E mai se whamtaranga o le whale na tupu I Buroa po le lata I le valu le whiawhile saruru le vasa nei. O le avelori o lo whamanoria fōi mai tolu wa alele helicopters na anga iane le whalawlawe nei e whasosoani I le ave nane o e na awhia I mautanga ngase. O le temine I lo whangasoru so e ngane neo whaptoa e na whamaitu ai ngā whalawlawe whapea au talusanga I nai fōi e leo leo ni se sira whiani whamtalanga I le whalawlawe na ia whasota iane. O le awhasaro atu I na matua I vevela le tau I New South Wales I le anga atu le vaiaso fōu le wa whailua e ono o atu I le whase furu tike wi le vevela I nisi vaenga le atunuu. Whai mai e amata mai le asonga fua I le siria ma le tai tolu sua tike wi ma ua ta ua whaile wa tau le aso salawa e amata mai ai le vevela lea ma whaasoro atua I le tele vaenga o le atunuu. I vaenga tu mata whanga wa lapta I e whaateleina I le vevela whapena fo I vaenga I te tonu o le atunuu po inan. O le tala fia o na ele umi le vevela lea mai e toe fo I le vevela masani le asoru o le vasa fōlava le wa whautua I nai fo I tangata I a wha e tete I ni afi o no sa sawane o na o le malosi o le vevela o le la. Ma le tala muli e toa tasi lava le tangata mai WA bo Western Australia wa ala whai mai le tau na le lai le tala fia wa ve o ia mastasio milionea I le atunuu ina wa manu malo toa tasi I le whae longa mua le taronga le Powerball whaasefuru miliona. Pauleo le whamtalanga lo hawa noa mai mo le teminei I le ua whamniaina a ua whaeloe le pule le ofisa le loto o lea malo tele e ono benefiti umai le stete ma ua whaelo fo I le anganga fia o le pulenga o le talonga I le au taa alo ma le lango o atua I le ono tesi ma le wha miliona ua maua mai lea talonga mo le community I le fo I whae tua Ausetalia. Ma o le tala fia pe ona whaeloa le fo I tama ia e le taumate o le a whaanga solo fo inisi o fuafuanga mo le atina ino le ainga ia ai maise ai ia o le angai fo I luma fuafuanga o le neito sanga lua a whelua sifunu mele tolu. Aore whai umune nā o tala mai Ausetalia le radio Samoa I le nei fo I aso whareile tātou toi whailo I fo I le vai aso fo pe au lia I le asonga fua mo se whapoponga o le neito tua. Manuia tene whai umune I aso